bà xong chim bim xuống đó bà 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 tăng ớt đây cả bông tu sân à tăng bà YouTube bà bà nữ thằng ngày nét khi bà đâm nàng cơn môn IBC bà có miền bà thiên là bọt chìa bàn tó tẹt tôn tên đang ạt cầm băng rồi bà Spirulina bà môn đường chôn tôi đó bà to bà thiên là bọt khi bà có xong chìm riêng chung thà นี่คือกิจกรรมวิธีปนลือสุขภาพบาดอาการวิธีปนลือสุขภาพดอจำแนกดังภายในคางสุขภาพในเชฟพิเศษแต่ตรงเต่านั้นปัญหาสุขภาพประมาณไรตัวเต๋อให้นั้นคุณประโยชน์ระบบผลิตภัณฑ์ออกจากบาดเมียนไปทอดเทียนบัตรจราจรได้โยมาจำเรียบชูนบ่าวบ่าวปนปนดำไปปนลือชีจำแนกดังบาดให้กรมหุ่นอีบีซีเจอกรมหุ่นเดเมียนบัตรพิเศษนกนกกาดอสไลสุขภาพนั้นเชียงมาเพย์ชั้นน้ำเมียนจำแนกดังกรุกร้อนเมียนผลิตภัณฑ์นั้นกรุกร้อน เตียงใบนี่รวมคะแนนบาทวยกรมหุ่นบีซีคลายเจกรมหุ่นหลีกมุ้ยในขนมปังติดกรรมเชียขนมก้าใจใจดอกสไลด์โดยปราบพระผลิตภัณฑ์ละห้าปอนด์ปัจจัยทุกใบยานากระดอยก็ยื่นเหมือนเจ้าหลอดสดได้ในขนมการในมาจุ่มนวลคลาดในคาเตลแต่เปล่าจมวยหลอดสดกรมหุ่นบีซีเมียนติดตั้งดอกเตียงหลีกปีร้อยหกสิบประมุ่ยเพลย์หลีกมาร้อยห้าสิบกระไรเหมือนตีเป๊ะลูกซ้อนจมง่ายประหารเจ็บปีร้อยห้าสิบไม้เตะตรงหลีกตัวรับเมียนโซนดอกปี เก้าสิบแปดใบดอกมุ้ยมาไพ่พรำโซนดอกพรำเก้าสิบแปดใบดอกมุ้ยมาไพ่พรำโซนแปดสิบแปดใบไทม์เลขแปดใบเก้าแปดใบดอกมุ้ยมาไพ่พรำบัดจังมีเจลีตูร์ซับระบบกรมพนิบิสีบองบองปุ่นไอ้ตำเนี่ยตำนองบัดให้กรมพนิบิสียังปอดจำแนกดังตามระยะกาบสับสายขนม ประปอนชแนลยูทูบบ้านเราขนมชแนลยูทูบนี้ยังมีชแนล ระบบกรมหุ่น EBC นั่นคือ EBC ปนลือสกปรกบ้า EBC ปนลือสกปรกนั่นคือทาจำแนกดังภายในสังข์สกปรกเตียงไหลคือเราขนมนังสลับบ้าเขียนบาดปงห้อเนื้อเมียนเช้าเราขนมนั่งจังบองบองปนอ้ายนั่งเชิญไวเปียทา EBC ปนลือสกปรก EBC ชียร์เพื่อสร้างองค์เล่ไอ้ดอกเคลียร์ตั้งแต่สอกขมายบนลื้อสกปรกเพียบนะจังไหวเปียโจขนม YouTube มาโดยยมเบอร์จมเรียงจังนะหรือก็สนับโลกเตะไอ้ไหวเปียนั่งเต๋อขนม YouTube นั่ง EBC ชียร์เพื่อสร้างองค์เล่ไอ้ดอกเคลียร์ตั้งแต่สอกขมายนู่นนั่งเคยประเทศอับบัตชนะนะเด็กยมบาลเลิกมาโยมจมเรียงจุดประดอลเจจมไหนดังบ้านจมในเพจก็ชมุดโดยคนนี้ EBC ปนลื้อสกปรกเพียบได้ เพจนักเมียนเจริญปันได้เพจสำคัญตีมุ้ยคือ EBC ดอกเคลียบนลื้อสกปรกเพียบแบบ EBC เขียนภาษาอังกฤษใน EBC บนลื้อสกปรกเพียบโดยขนม YouTube ได้ YouTube ก็เมียนชแนลนั้นให้เพจก็ชมว่า EBC บนลื้อสกปรกเพียบนั่งแต่เมียนเพจมุ้ยเทียบนั่นคือชมว่าฉบับตัวคือปางลีเหอแบบปางดอกเคลียบแต่ลีเหอนั่งจบเนี่ยบาดได้มุ้ยเทียบนั่นคือปางลีเหอ EBC นั่นเมียนเพจนั้นใบ mà EBC ปลื้มสกปรกเพียบเพจปังลีเหอให้ดังเพจปังลีเหอ EBC จำใน Facebook นั่นคือ ปังลีเหอบ่า Facebook นะบ่าจังบองบองปนปนอาจนั่งเจอตำแหน่งตำแหน่งตามเพจนะกบ้านให้บ่าเต้ากาปิกรัวตัวนะรหัสอันนั้นคือถ้าอ่านเจอตัวรับประกันกรมหุ้นแต่มาดองโดยเมนตัวรับขนมใบบุญประปอนนั่งเมนรวยนะอ่านเจอตำแหน่งตำแหน่งเมา ให้บ่จังสูนอมไอปะตอก็อาจตามเพจไอจังเตอร์แต่บรรทอนตัวรับนะบ่จังประเทศบอสโดยบานจมเรียบจูนเฮ้ยถ้าอาจกับบังระบบสเปียรูลีนาตะคลอโรฟิลบ่เขานะตะคลอโรฟิลนี่บ่ช่วยเลี้ยงเชียมเลี้ยงจุดปุ่นเลี้ยง บ่าช่วยเอาตุ่มรองนมดาวลอยลำเวงนั้นตะคลอโรฟิลปะไก่บ่าจังอาจกำบังระบบสเปียรูลินาเดอะสกิร์ตออสเปียรูลินานะไออาจกำบังระบบสเปียรูลินานี่คือการศึกษาสาวเชียวโดยกรมวิทยาบันดึกในกรมเนื้อวิทยาศาสตร์ญี่ปุ่นได้ตระบาลเลือกโยมอบดงประโจลคณิตทวีเชียสเผื่อมุ้ยเนื้อได้เชียเอดิเตอร์นั่นคือโลกศาสตราจารย์คริสโตเฟอร์ฮิลบ่าขนมนังเมียนได้บานเป็นเยอะนะ ให้ผลิตภัณฑ์ได้ช่วยคอนโทรลต่อดอลคัมมิทีนั้นคือทาสเปียรูลินามาแก่เจ็บผลิตภัณฑ์มอปีประเทศญี่ปุ่น
bà chẳng miên chùm nói chẳng thấy được trong bàn bỏ sài bình dùl rồi hốt đó chùm nói tì đập bì hãy chẳng ai nét xong bật to chôn cái đó chùm nói tì đập bầy nế bà có mọi khát bê bà liếp tôi bàn chẳng tích bà chùm nút chùm bút tì đập bầy đại là cái riêng rộp ở thà thịt bái tệ tôn từ nâng spirulina nâng bà nơi chùm bút tì đập bầy nâng ai nhé bà spirulina the manner of the future. Spirulina, a food resource for an overpopulated world, by Dr. Hiroshi Watanarai, PhD, MD, Director Watanarai Clinic, Kyoto, Tokyo, mà chia sẻ. Bà chẳng nơi chúng phục tiết là bày này cứ chia chúng nói mối tiết đài là thật thịt bài riêng rộp đời lô của chắc mình đất Hiroshi Watanarai. Nó quạt chìa PhD, MD, quạt chìa này dụng này clinic Watanarai nào tì cổng Tokyo và chẳng quạt bàn bởi chạy ná quạt vừa cả sạc sạp thì sao thấy quạt bàn bởi chạy chìa mê tì ca rướng nó đại khi ông bà tự lực mê tì ca rướng khlay khlay dùng mà chìa mê chùn sẵn và chẳng thà spirulina the manner of the future manner nó spirulina nó cứ chìa manner nào thay à nạc quật mẹ nó cứ trong dây tha chia lọc bót đại kê chuốc vùng quên nè bằng dây chồng chẳng đó chia lọc bót đại kê cuốt rứt có kê chuốc vùng quên nè à mẹ nó đang bỏ phải không ai tha chia lọc bót chia vật thọ rứt có chia quay mũi đại kê chuốc vùng quên cái chôn chất cái trong ban bà thành dây bị con lọc hầu nấy cái chuốc mơ nè nó à mẹ nó đang đi về chẳng đó ai đó nấu con ong lấy cái dây bị bật lật tập hợp mà chẳng bật lật tập hợp spirulina nó spirulina cứ chưa bật lật tập hợp để cái cuốn vùng quế nấu ngày nào cuốn miền tây tha mà nu để cái trâu châu chất nó ngày cày nó mà nu châu chất bật lật tập hợp nó mà sa rai nó cái châu chất chẳng ngày cày group kia tầng ót trâu prang chế đại khát mà hay đây bản chẳng bị provincia há để thui to lợi dạ phết từ đó liền cài từng môn nếu bị bùa à ha bò dương sập ngày đứng về chợ ấn té à ha mình tôi liệt phiệp từ tua tiền tới với thuê riêng cài đứng lên tôi liệt phiệp cao là xít nét khoa xa để chết bom bón cao sự cá lút lóc khổ prok ở đây này đấy à ha dương sập ngày chẳng đó đó là spirulina đứng về chui cài à nâng chui cài à quay quay để khổ prok ở đây chỉ bị xếp này khang à ha đó ngà nè đầm bay bom pin bị bùa dương với khoa chết bả lại bà việc qua chiết bả lại xa là chiết bầm pon bay rút cái chiết bay toàn nó nhớ gồm sau miền tây bà anh đang chiết tu tới cứ group này group bờ tây tầng on anh ấy nè đó là pel bờ tây căn từ chuyền lớn nè à há căn từ lấy miền to là giả phiệt nè căn từ bắt bong phiệt to là giả phiệt rồi bảo vệ đời xã ấy à há quay chọp à há cây chỗ này à há ập cái đấy chắc à há tầng on nó cứ thao viên mình to là giả phiệt thì nè à ha tầng on nó cứ chia à ha để con té từ tua tiền tới đầm bay ở chừng anh với chạy về số bay chẳng tới con té về có chuối nấu con cá bạc cá acid phong đài cái đấy nên chẳng riêng cay nó về lên tàu chia alkali nhá đây đặc biệt là riêng cay lên tàu chia alkali về lại tới acid anh đang chập đầm chư bờ đào cái đấy hay nấu con số máy bay cho bón nó cứ số bò hàng chẳng chẳng hãy ban lục nè prai chia bị xe lục với chạm bên đất Hiroshi Watanarai quạt bị chia ấy quạt thà spirulina chia à há để kê trâu chôn chất nấu ngày nào cột cái đấy bà đang chọn bây giờ chun chẳng là bằng ở bàn chơi riệp hay xua thà cho chôn chất lâu mình khơi chôn chất sẽ ra tới bà lâu nó về nạc cột đó bên đây về toàn đấy đời sao mà nó về toàn dồn cũng nó toàn dồn bắt nó bật riệp thiệp cho mùi nâng ca chôn chất cao bị mút mà đó lâu không nên ngại à lớp mà nó chôn chặt chả ẩn, nó mà nó squall chả ẩn, mà nó yul chả ẩn, nó bây giờ khởi priệp thiệp bị cả yul, miền này thà bị môn nó yul ban đã mùi pi phe rối sừng bán à lớp bị chả ẩn phe rối chả ẩn, nó bị chả ẩn cả ẩn khóc cái này chả ẩn, ai chôn đọc một pi phe rối chẳng thế đó, vẫn nó bây giờ priệp thiệp chôn mùi mà nó với nông toàn chả ẩn này, nè, hãy về ai chả ẩn được ngày nào cốt, vì phù chả ẩn chả ẩn đắng cái phù mà nó đại khát thâu xoay như rồi phù chư hay mình nuôi dưỡng trở nên chăng trở nên thà toa tại chứ bản dưỡng chập đám swine roll swine yul yul đắng trâu ca chùm nét đầm bấy swine yul và lật đập hòn chả nè mà nét đôi sao mình nuôi toàn chư chăng
hay đòi chứ chấp đam xoay vô lại chẳng pi mà ngay tàu ngay cái chấp đam vô và đào tam địa ca đáp tam địa ca liên số tam địa ca ở chấm rớt và đại trâu tới xoay vô lắm chỉ cả sạch cả lắm và chẳng hãy bàn tha bỏ bỏ phố bốn ai nâng xoay nhà lâu tư nè xoay vô lại lâu tư cùng tục du nè spirulina a food resource for an overpopulated world. Spirulina chia prop chia thuần thiên à ha xong rắp bị phục lúc để bố pinh ta đòi mà nụ nè an overpopulated world bà này bị phục lúc để bố pinh ta đòi mà nụ này nàn tàn tạp cái đấy càng là bà chí chun nâu lưu bị phục lúc càng để trả ơn tới à ha càng để khóa chẳng đầm bây ở group ở toàn bê về lìa chẳng nè một chia sát có ban thuê dạng ná cây này à ha nó ở lươn ta mà dạ ca đâm đọc ta mà dạ ca chỉnh châm sát đây chả đâm lại cái đấy chẳng cái thời thuê á cái thời thuê thông mày toàn chất toàn bê về lìa chỉ bị xếp toàn xì cái đây trâu ca rồi bỏ mà nông nó lưu bị phục lúc để bộ pinh ta đòi mà nông năng ai nhìn đấy tôi họ đã đôi chia lại đã bị muốn trâu ca đâm ta mà dạ ทอมจีดนะปีใบบุญปรามไข่แล้วอันนี้ต้องมาไข่ปีไข่บานเห็นไหมเฮ้ยนั่นคือสปราไอ้ปราวุฒิศักดิ์กิมีป่ะจะดำใบเอาไปเก่าเอาไปชมทมเหลือนอ๋อแต่งปีไตรสัตนะมอนเตียหรือก็ไวไวต้องเอาจีสัตจิงจำดำใบอาหารนั่งคือถ้าเธออย่างนั้นเอาไปตอนฉันผู้สิ่งใดเจ้าการบอกมนุษย์ไปเช่าบ่าอันนี้จ้องยลชุนบอมบอมโอนจังจังตอนละเปลสิกได้เต้ากากันเดชร้านนะกาบกดกงอาหารครุบเวทวยเลยเมนตอลีอ่ะเพียบดูใช่ไหมแนวเชื่อสักสวายโรมัดโชบายเธอไหมอาจิงจำอ่ะดำไออย่างนั้นคนทำไมตอนไปเปลี่ยตอนละเปลบอได้จิงจำละบอได้ดำได้ปลากีมีปลาออมูลจะอริอทุ่มไปทอดไอเวียมันเมียนซาได้เช็ดบอมปอนละอ๋อโดยอาทอมไปเช็ดเตเห็นไหมไว้บัดแต่เวทตอนเปลแม้ปัจจัยวันเอาคุณวิบัติคือท่ามันเมียนซาได้เช็ดบ่มปอนละอ๋อละอ๋อเวทบัดบองวิตามินโปรตีนไรกันเนี่ยบ่าให้ดูชนะเฮ้ยบานลูกเนี่ยปลายกอดบานเลือกลางถาสเปียรูลินานี่เจ็ดทุนเทียนอาหารสมรับไปเชจุนสมรับไปพบโลกเดโปปิ้งจะได้มาดูกันเนี่ยเมียนในท่าทั้งไงคราวมนุษย์ตัวเตียนเอาไว้คือตัวเตียนนั่งเต้านะตามดำนาจะละกันนะในประเทศหรือก็ดำบอลในมวยในมวยจังเตอร์ก็ปัจจัยเนี่ยประเทศมาสเปียร์โรลินาเนี่ยเอาเรียงกายไปต่อระยะเพียบแค่นี้บางจังเตอร์เรียงกายนี่บอกต่อระยะเพียบแค่นี้ยังเคยเจอสไนเนี่ยเราคนองสกมัยยังเคยเนี่ยเกิดกี่เนี่ยเกิดสัตว์ดอกเนี่ยกระเปียเนี่ยปู่เวียนเนี่ยฮาริเนี่ยไซไซนั่นเคยนะมันชุบมันโชว์บ่ามันชุบมันโชว์นะกลายคลาโรกลายเดย์คเมนคเมนฟองมันตีเป็ดบ่ามนุษย์จะเอาเงินไปเต้านั่งดังนะโดยเนื้อกาลไม้ไอ้ยังต้องเมื่อกลายเดย์บานฟองมนุษย์จะเอาเงินไปนะเนื้อชื่อจะเอาเงินไปต้องจมน้อยนั่งเฮ้ยนะได้ลงเนี่ยปลายกอดไปเชียร์ทาเชียสเปียร์ดูลีน่าเชียร์ทุนเทียนอาหารสำหรับปิพบโลกนะได้โปปิงตะด้อยต่อดอยมนุษย์นั่งมนุษย์ชื่อการเชื่อในความอาหารสารเจนจำการชื่อในจังดำไปทั่วอย่างน่าออยเรียงกายยังตัวเลียเพียบคละทั่วอย่างน่าออยเรียงกายยังเหมาะอัลกาไลน์เวงคละช่วยส่งครูเรียงกายนี่ก็มาออยแกล้งชื่ออันนั้นเกี่ยปลาปลาสเปียร์ดูลีนานั่งอ่ะบ่าเกี่ยปลาปลาสเปียร์ดูลีนานั่งอ่ะจังให้บานลูกวิจัยบันเด็ดเฮโรชิวัตนาไรได้ก่อนไปเจาะถ้าสเปียร์ดูลีนาจะทนเทียนอาหารเจียประพบอาหารหรือกระทุนเทียนอาหารบ่าสำหรับปีพบโลกได้ในนานตันตับนั่งบ่าจังไงกระไรนั่งไปเชี่ยชนโนเลปีพบโลกนั่งเปล่าจะเอาไงนะผู้จำใบเตาเปล่าเนี่ยมันเปล่าชื้อไอเนี่ยเด็กเปล่าต้องคิดพดบ่าบานคลาไออัดเปล่าดังเอามาลอยเพริ่ยชื้อฉับชื้อตังปีขมิ้งชื้อนั่งจงเกาโจลาจงงือได้เมื่อมเชียร์เด็ดใส่ดอกกระกิมฮาริไอจะดำไหลจังเตอร์ไอ้เนี่ยบานปลากึศพอดปีสัตว์ดอมฮาริไอ้นังออเตอร์อันนั้นก็จังจะชูนบอมบอมอุนบานเฉลี่ยจังนะจังสเปียรูลินาก็โดยเฉพาะสเปียรูลินามากานั่นคือละอ้อนะบอมบอมอุนอุนเดตเราปลาจำปัจจุบันปลาตอดโคดีเนี่ยปลาตอดโคดีนะกรุ๊ปในในปัญหาก่อนนะท่าเตะตรงหนึ่งปัญหาสุขภาพยังแต่กับปีครูจุบบอลประเทศจุ่มปุ๊กตีดับบุญ
green blood or chlorophylls positive effects on the entire body. The function of chlorophyll, which spirulina contains in abundance, by Makoto Uno, science writer. Ba chung puk ti da buon ni ki ta chiem bai tong rư hao tha prosit da phiep which mean robot chlorophyll to lơ riêng kai tang mùn. Chiem bai tong rư hao tha prosit da phiep rư ko at the pol which mean robot chlorophyll to lơ riêng kai tang mùn. Mên nây tha mạch, mên nây tha chlorophyll nâng vì mên nọc nóng spirulina. Và hai à chlorophyll nâng ạ, vì mên ạch tì bùl vô chìm mên. Mên nây tha chui riêng cài ôi bà xa. Hai chui cực này tông ốc riêng cài. Và vì thua riêng cài thay chạy alkaline. Vì chì xa là chết bùa bạch tỏng. Nâng để hào ta chiêm bạch tỏng nâng bà kè. Chui liêng chiêm, liêng chết bùl, liêng thảm, liêng thâm rong nồm. Chlorophyll nâng ạ. Nên đi chơi chlorophyll là chìm từ tùa tiền đấy. อันนี้คลอโรฟิลล์แหละนะก่อนเราเปลี่ยนจิตตั้งไอ้ขนมสเปียร์นะก็เปลี่ยนได้บ่าก่อนเราจะเข้มไทยมาไว้ฉับตัวตัวหลักแต่พอจะให้บรรยากาศปราคลอโรฟิลล์หล่อนะบ่าคลอโรฟิลล์นั้นบ่าเชื่อมไปต้องหรือก็จะหาท่าอติปุลวิจิมีนบอคลอโรฟิลล์มีนตัวเลือดเรียงกายจังมุมมุกเงียระบบคลอโรฟิลล์ได้สเปียร์ดูลินาเมียนคือสมบูรณ์แบบบ่ามุกเงียระบบคลอโรฟิลล์นั่นคือสมบูรณ์แบบให้สเปียร์ดูลินาเมียนคลอโรฟิลล์นะจังให้บรรดาเรื่องการประปรสเปียร์ดูลินานี้เวียดเตียงเรียงกายเจนปีอาซิดเอาไปเจออัลกาไลน์โดยซาเวียเมียนคลอโรฟิลล์โดยซาแต่เวียสมบูรณ์แบบบ่าให้คลอโรฟิลล์ให้สเปียร์ดูลินานั่นคือกรุ๊ปภายในต้องอ้อช่วยโดยซาเวียเมียนคลอโรฟิลล์เวียเมียนซาในเชิดปอใบตองกันเด้กรณ์ในทางกรมหุ่นบีซียังเลี้ยจมวยมากาที่นะดับใบพอลย้อยยังการถมเชิงเวทเจสเปียร์รูลินามากานะบะใบมากุโตอูโนไซแอนไรเทอร์โดยโลกมามากุโตอูโนได้เจเนติปุ่นภายในวิชาศาสตร์บะเชิงนั้นสดแต่เจเนติจุ่มเลี้ยงให้อัตถิบายนะตะเลอผลิตพอลสลายสเปียร์รูลินานะบะสเปียร์รูลินานั้นมีอัตถประโยชน์ทมเทงบ่ามุ่ยเจ็ดจุ่มปุ๊กที่ดับรามสเปียร์ดูลินา a genuine health food securing health safety and efficacy in an age of an unhealthy food proved by several scientists สเปียร์ดูลินาคือเชื่ออาหารบอร์สต์บ่าอาหารสต์อัดมีนกีมีมีนไอเดียนั่งบ่าอาหารสดนะมองอาหารคล้าวิอัดสดที่เลียกีมีเลียไอจังเตอร์ดอสเปียร์ดูลินานั่นคือสดนะมองบ่าอัดเมนเลียไอไอเต้นั่งเย็บสดนั่นคือถ้าสดเปิดประกาศสเปียร์ดูลินานั่นบ่าอัดเมนเท้าดำดอกนั่งเปล่าสารเทียดกีมีจีกีจีกีมีกะเสกกรรมบังเอาไออย่างไรนะอัดซอฮันเลยสเปียร์ดูลินานั่นคือถ้ากะไรนักกะกริกกะขวะเมนจิตปูเมนจีกีมีอัดดอกเดนี่จะให้การดำดอกนี้เตรียมเตียอานามัยปูเมนเทนปะระธานหล่ออติดนะปะระธานหล่ออติดมันดอกดมบอลมาจมนวลอันไอดอกบานในโดยสับปะระธานเวียกเกรดกับขวบนี่จังสเปียร์ดูรินานี่เชียร์เชียร์กันไล่ได้ตรงดอกโดยปะระธานหล่อนี่จะให้บันดูกระนุ่งจมูกตีดอกพรำสเปียร์ดูรินานี่คือทาเชียร์อาหาสกปรกเพียบหล่อสดนะถึงเนี้ยนู้สวัสดิ์เพียบสกปรกเพียบไอ้นั่งประเสริฐเพียบนกน้องยุกกะสมัยในยาฮามันมีนสกปรกหล่อไงเนี่ย securing health safety and efficacy in an age of an unhealthy foods บาทเนียบาทเนียสวัสดิ์เพียบสกปรกบ่าให้นั่งประเสริฐเพียบนกน้องยุกกะสมัยในยาฮามันมีนสกปรกหล่อไงเนี่ยอาฮามันมีนสกปรกหล่อนั่งยุกสมัยเยอะนั่งไอ้บาทยุกสมัยเยอะนั่งไอ้ให้นั่งยุกสมัยเต่าอนาคตเดียดดูจำบานลึกยี่ชั้นท่าไงเราเต้าหามันรู้ไปจ้ะเราไปจ้ะเราไปเท่ากาสิกเด็กกาคุดกุ้งสป라이นั่งเท่าแต่จำนวนจ้ะผู้มันรู้ไปจ้ะได้เหมือนชั้นกาคุดกุ้งดำใบอ่อยตอนสิกเด็กเท่ากาเราบอกมันรู้เปล่าปะมันรู้ตัวเตี้ยตัวแต่เธอไม่อ่อยหานังเลื่อนหานังตอนจัดให้หาเลื่อนตอนจัดนั่งเตียงปี
đồng năm năm đô tiếng bị sạch bia hả nạ nó trái sạch chú dạng nà dạng nà nó thấu tật toán hay toán thơ mày tử chấm đầu khăn ông sập hiệp mối mình thoa mà chiệt cái nế rứ có đám đầu khăn ông lẹ cả nạ mối mình thoa mà chiệt nè đó bê là anh châm à đám mình thoa mà chết vì tao chỉ à hà mình miền sọc của phiệp lo bà rai vừa qua vitamin protein rai ấy nâng bài thoa mà chết nế nhưng chẳng hỏi bạn phải chạy chung thả nè lịch lô lăng nâu à spirulina nâng à đại nè bài nhạc của chia sáng nâng bạn phải chạy thả nè bờ dương đăng thá à hà dương mình miền sọc của phiệp dương thấu chuộc nè dương thấu thật tua tiên nâu bộ bộ sà rai nâng à spirulina nâng à nè nó không phải hai dương và chạm ngày nó đầm bấy ở sốc của phép dương là o nè cũng ao dương về yên tổ đó xịt bê riêng cài dương nó của dương tổ tuổi tiên là hai để sập bộ tổ đó xịt nâng nâng trong phải chạy chun bong bong của bạn chỉ điểm chẳng đó mà chẳng hãy bạn luôn nè prai quạt thai thì nếu sổ bắt tập phép sốc của phép nâng process tập phép nó không dục cả sập máy này à há mình miễn sốc của phép là o đấy ba dân mơ mới kêu bị chạy ba lo chẳng ấy nó dân là mồm vô lái nó là mồm vô lái để kêu bị chạy cho ba chạy chẳng luôn nâng proof by several scientists để trâu ban ăn đồ mắt nè đối nét vụ thiết sát chỉ chân rù cái đấy và ba này ta sầm đây ở nâng à ca ao dục ba là ca này nôm ở nâng cứ tha nét vụ thiết sát nâng cái này nôm à bà cái ao dục bá là men che thật tha che thật nước hơi như vậy đấy nè miền ca bệnh chết trầm trấu vì nè vật chất sạch chỉ là rụp bà nâng bài Kazaku Takashima medical journalist nâng cứ thati bài đầu lô Kazaku Tanaka Takashima đây là trên nè cái site phần này khẳng bẹp còn nè cái site đấy phần này cái site nó còn ở nên thế cái sai càng bẹt nó càng vui chơi sa và mình này thật còn rê cá tiện tốn nông vui chơi sa à vậy đây là ó à vậy đây mình là ó nếp này càng vui chơi sa à vui chơi sa nó cứ còn rê cá cái đấy người dân mơ mơ ai kìm đây tôi được xe phụt phò của họ dân thế nè chẳng hay bạn đã bong bong phụt phò lục ta lục dây bình mật tầng ó nè áo cá tôi tuôn ban sốc cập hiếp là ó và nâu ta cứ luôn dân thế để tao chọn ban áo cá nó được có ót ba phần lớn tập hợp miền đôi spirulina mà cả ấy miền ở hai cái đấy hai cầu vì nó có dân miền phần lớn tập hợp xem cho rằng đấy chẳng dân dân cua tại thường mất ở miền sau của phía lõ ấy ọt lõ không phải tu nè nà đâu đấy phải tu nè đi phải tu nè nó cứ luôn dương nếu mà dân mình prom thay tổ mình prom prapra và dân đằng đấy cứ những cái chuyện thay hà mình miền sau của phía lõ nó không dục cả sao mai đó hay đang dục cả sao mai tôi mục tiết đó cái práp trăng trăng chẳng ấy cho mấy cô dương mình prom prà là bày cài riêng cài dương khá đâu tục ở chữ ấy tiết này đấy và tầm ban ấy có prà ta spirulina mà cài cho mùi tật chlorophyll lắm có ban đây bà nâng dương thở chúa đó bà chẳng đi chung phúc tí đọc pram chung phúc tí đọc là mùi 8 pictures of spirulina 2 papers on the role of spirulina's amino acid in metabolism. Spirulina, the major secret. Spirulina as nutrition for the brain. By Christopher Hills, PhD, DSE. Ba miên rup phiep pram bay đai ni yeung pi spirulina. Ba miên rup phiep pram bay ba nei tha ke chang nhai tha miên ka thathibai nai nom pram bay ai ka sa to lo spirulina nang. Hay pi ai cái xá này dây tôi lấy tu này tia là bao amino acid là bao spirulina này càng sử dụng riêng cái và thì mỗi cứ spirulina đại chỉ ăn cầm băng này và phục mây giá nâu đồng bọn kia nữa hay spirulina prachi à ha bom pon sản phẩm của các báo nên cứ riệp rọp đời lục Christopher Hill đã đại chỉ này dụ nippon này dụ này sự phẫu năng ai đó lục Christopher Hill lần ba chẳng dừng khơi nhé nè dừng khơi như này sẽ sử dụng medica rương khay khay để miền đọc bẩm mối medica rương để khi ông lược dùng mà chuẩn bị chun bong bong phun phun hay dừng đường châu một vẹt đó phần tai mình đường châu lúc coi chuẩn bị chun đấy vì rụt thọt anh đủ sao vậy
nè đại lục nè Pride có đôi chia công với chạm đất Chủ Pôn bàn thua ca thật thì bài sắc xa sau chiều nô và ní cư Dr. Nakamura Toru Matsui, a Japanese philosopher who has lived exclusively on the microalgae for the last 15 years. They are shown reading a copy of the book Nuclear Evolution in 1977. Và lúc bà chạy bà nít Nakamura hay nâng Toru Matsu đài chìa tù sân ạ vì tù chân chìa Japan để bàn ruột nâu đách đồn lấy nè tâm lơ ca sạc xa sau chìa đều bì xa rái tối tốt ở đây bê đọc pram chân nằm trong cao và bàn ấy chìa bật bỏ qua nâng cư chùm nay bê tổ lơ ca sau chìa đều xa rái đôi spirulina dân và nâng lộp lộp Dr. Nakamura hay nâng lộp Toru Matsu Matsui nè đại chìa tù sạc vì tù Japan và bộ kê ban bằng hành ở khơi thật của phong thể án nâu sợ phâu mà chắc bắp đề lì dòng bì Nuclear Evolution cho năm một bọn phòng bộ rồi chất sợ phòng phân và cao vì bọn Nuclear nè và nâng sợ phâu kê chùm nón chướng chẳng nâng lục Nakamura hay nâng tu rụ mặt xôi á nè anh ấy chìa an chìa châm Spirulina cái đấy. But this fantastic spiral solar farming system is 2 miles across. Và propon các sự cam đôi phần lưu bà tất đại miền riêng chia rổ xô đó ổ chà. Đại miền bà quanh ổng cọp chất pi mai. Pi mai mình tích mình tố chứ nè. Pi mai bàn đây thà mà mai mà pon bà mùa rồi mệt. Nói pi mai dân quân đó. Mà cả lô của môi rồi máy đó mà cái lô cả lá chiên đó, mà mái á ba mà cái lô cả lá chiên chẳng lấy chỗ bay cái lô nè bà này tha quy chụp nội mà kháng tôi chụp nội mà kháng nè anh đang học thạc cross cross nó cứ dạ pin pin máy bay cái lô và thùng hôm về mình thôi lấy thọt thì lựa cả và cái này cái đầm á đầm sờ dài đằng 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 rụp hiệp bắt nhom chiều bỏ chờ ăn tiết còn phải vô tru tru chẳng đâu นี่ รูป เรียง สราย គេ เด้ บ่า รูป เรียง สราย น่ะ อา spirulina นั่น รูป เรียง จัง อ่ะ บ่า รูป เรียง เวีย ตะกวย ตะกวย ปั๊น บ่า យើង មើល មើល ទៅ ឃើញ ទឹក ខៀវ ណ៎ ទឹក ពណ៌ បៃតង អត់ មាន ឃើញ រូប ភាព អី ទេ ប៉ុន្តែ បើ យក អា រូប ភាព សราย នោះ មក ឆ្លោះ នៅ ក្នុង មៃក្រូ ទូស គេ ឃើញ រាង វា អញ្ចឹង អ่ะ ឃើញ ទេ រាង ដូច រសរ អញ្ចឹង នឹង ចង់ បញ្ជាក់ ជូន បង បង ពុទ្ធ បាន ជ្រាប ណា បាទ ហើយ នេះ ជា ការ សិក្សា ពិសោធន៍ នៅ ទៅ លើ សราย ហ្នឹង nè cái bờ sau nè chỉ cái lại để bờ sau sài đó và đi cái trận đá cái lại để cái sắc sao bị sau từ lơ sài nó cái tật tật kêu kêu tật bò kêu cả máu nó ăn sài đó cái đặc nông nặng vẫn đâu phải cái chlo bằng ri tức không như rupee đôi bàn lơ bị chạm mạnh mình chẳng nè và đi cứ chỉ editor Dr. Christopher Hill at the banquet to lunch the secret spirulina in Kyoto in Tokyo with the 15 Japanese author and Dr. Pshuchi, MD, the editor of the Japanese edition. Và ní chia trang hoàng lục lục editor này dụ, đi bôn này dụ. Nè, tôi rụt bình đất đó nè. Và cứ lục Christopher Hill, nâu ai bị thi chụp liên, bị thi chụp liên bài ngày trong. Và ở Osato tôi lơ suppose ăn cầm băng spirulina nấu con ong ti con ong Tokyo chỉ muối nâng nhẹ đi pon chuyên chiết chụp pon đọc pram rup nâng lô bị chạm bên đất Puchi đại chiên đi pon yếu này suppose ăn cầm băng spirulina chỉ phải sai chụp pon mà miền chỉ phải sai chụp pon cái đấy chỉ phải sai chụp pon sai ông lấy phải sai là mong ngày tiết trả nữa phải ăn ngày tiết và nâng Christopher Hill bộc mọt lắm và the editor giving a speech at the Tokyo banquet for the author of the Secret Spirulina with Dr. Hiroshi Nakamura at his right. Và nâng lục Nippon Nhiyo, Christopher Hill lắng, nâ phát đol nâu sân rạc thá, nâu ai vị trí chụp liêng nâu tì kông Tokyo, xâm rạp nẹ Nippon, và
nè đi bốn nầy sập hậu ác cầm băng spirulina nắng chiều muối lốp với chạm bên đất Hiroshi Nakamura nấu khăn sạm này nụ vẹo bên ta nấu sạm này bùng mơ sập hậu bạn và đây the banquet horse for the 15th author was DIC who produced the spirulina used in this test và nâng sốt khi mình bạch đi thì còn ỏi mơ tao nè bạch bỏ prai thì bố còn nó chia sốt ở nơi bốn này dụng và sốt ở nẹ bẹp bọn nông ca sắc xa sẵn chơi rêu nâng và dân khởi chạy sẵn đành thằng ọc nè nè bọn bọn bốn bốn và nơi này cả lấy cái đàm và cả lấy cái đàm cái đấy và anh ấy nó Taiwan và nó Taiwan cái đàm đó và đây đã phải chạy này in Taiwan the seed culture from the flesh is placed in the spiral culturing tank indoor until it reach a rich deep green color. Mà mình đi thay cái đam cái đồng an này sân. Là hốt rồi đó việc đọc màu lòng bò bài tòm. À nó bằng cái bị chanh đọc rào tiệt nè. Mà chẳng là đang cười cái đam chẳng nào sọc kế nè. Nào Taiwan, nào Taiwan bà. Sẽ nó cổ cả lấy. Cổ cả lấy mà nó cổ bởi tế thằng ọc. Bà phía cháu nó cứ chụp bón tài văn nó có thể xin xin cháu tiết nó ẩm rích nơi nà nà cháu nó bà chưa bị xế cả là anh đây kì sắc xa sáu chú nó khơi thả cả sự thiết nó gồm nói phỏ và chẳng cái đầm chẳng tàu biển bị chạy cạo chìa cái đầm đó chạy cái tê và đây cái đấy nên mùi tiết nó tài văn hay chụp bón nên nó tài văn nó chụp bón phỏ và mình ăn kì chăng ạ ăn kì nó mới tức nó quân tức nó ngọt ở nơi nghiêm cả đầm đang đầm bay ấy đầm bay bắt đầu oxygen đầu căn sợi nó buộc sợi với theo cả oxygen đấy và cái đấy và nâng sắt cả đầm ấy đấy cái đấy hàng đầm đang bong bong bột bột ảnh mới khởi nhảy và đang tật hồ đấy tật cái miền này mà sinh cái vùng quan tật đang thường mấy ở hồ đó và nâng và cúp này hãy đi rồng chặt và rồng chặt đây cái phần lật sải nó cái sừng nguột trôi móc cái sừng nguột đấy cái quay thấy chỉ mà sao chỉ crop ấy tam ca trong bán lụa tôi lơ bị phốp lô mà hay đi chia cả lại băng băng đo đo sải đang bóng nó băng thông bóng và chúng mua hàng thật băng tích cô New Mexico ở đằng và nâng đo đo sải đang nó còn băng đằng chờ đó là đằng New Mexico New Ethiopia New Khang New Mexico riêng xã Ethiopia của chẳng đấy hay nó mùi tiết nâu băng chát nơi bà tiết học phịch và đọc cho ra hãy đi mà xin xung ngụt kì và cái miền cầm rách xung ngụt kì phẩm man có mọi khô chả xa để chết bóng bò nó bỏ xa rái nâng đó và nâng cái xung ngụt về chìa mà sao chẳng tất hay bàn kì phải chốt quay dịch cổ và chạy chạy đồ lưu bị phục lô cả nâng nếu chồng bạch an thế phù hả ní kinh dây bì mà xin xung ngụt mà xin vì thì sao hay đang chạy chạy đâu có nông sở là riêng có nông ôi của mình có mấy sắp bài giác đâu có thêm mình sẽ cố nữa và có thêm mình sẽ cố nó bảo bảo cháu nữa và cứ mê này tha kê vô ôi của mình có mình bảo bảo nó thôi chỉ nung chùm này ấy ôi của mình thì thua tiến đâm bây giờ khu các bà lắm người đi chùm ra ơn bố à sở rai đang hay đang sốt ở trên FDA nó này dụ cái than chùm này hà nó sốt nó này cơ xung sắc hạ bà rộ bọc tê kê nó á bà men chơi rương thò mà đa thế đó trong bị chạy chun bằng bằng phôi là bàn chỉ điểm chân người đấy bà cái đấy anh ấy sợ tay cái lạnh đam ạ sợ tay nẹp prai kì chô sầm lăng mưa thà về dạng bạch năng chân khi ông chạm bạch thua cả an về này thế bà Osali của miền đá đâu bị tệ tổ pí nó cục cái lạnh bà hay đi đam đâu bạch chập bòn nè này dừng thọt bị lơ bà đi đam đâu bạch chập bòn cái đấy bằng bằng phần ảnh mơ rụp hiệp nâng ạ để cái thọt bị dùn họ bị lơ đó khơi nhân ạ và hãy đám nâng cháu là nó có bài sở mốt vì phố ạ nâng về thở ca tức bài nếu thở ca tức bài hãy thở ca cắt thiết là o và nó có bài sở mốt như thế đám ấy chẳng tăng nâng an đám cái riêng chân là riêng chân hãy tức nâng được trong bàn chủ nghiệp chung chân thật ở nơi nghiêm thế vì vươn chân cái miền rồi hạt vươn bỏ kì nè cái đấy và đọc hiu chăng dân tộc có bong máu cứ tật nó cứ po bài tòn chăng bà tật có bong tới đó và tật nó po bài tòn hay đó là pê cái do tật nó tật lọc nó mà xin micro
ក្រុមស្គបគឺគេមានរៀងអាស្រ័យនឹងមានរៀងស្ពីរូលីណានឹងមានរៀងវាដូចរសអញ្ចឹងដូចខ្ញុំបានបង្ហាញរូបអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងអាទឹកហ្នឹងកាលណាដល់ថ្ងៃខែចំនួនកំណត់របស់គេណាគេគេយកឧបករណ៍ដួសមកវាសុទ្ធតែជាម្សៅនៅក្នុងស្រាប់ហើយសម្ងួតណាសម្ងួតហ្នឹងគឺមានម៉ាស៊ីនបើនៅកម្ពុជាដើមនោះ អត់មានម៉ាស៊ីននេះហាលនៅលើដីបដ້ອຍអានឹងនៅភពដើមពួកកុលសម្ព័ន្ធប្រើប្រាស់នោះណាបាទនៅសម័យទំនើបគេមិនហាលលើដីទេគេហាលដោយម៉ាស៊ីនណាបាទអនាម័យបើហាលលើដីវាមិនសូវអនាម័យទេប៉ុន្តែធ្វើម៉េចនឹងពួកកុលសម្ព័ន្ធពីដើមពីដើមអញ្ចឹងបាទដាំទាំងតោនទាំងតោនមួយឆ្នាំមួយឆ្នាំមិនតិចទេណាបាទហើយអញ្ចឹងគេទេទឹកនឹងរលកទឹកនឹងទាំងហាលវិលរហូតបាទនេះសិតទាំងហាលណា นะรูปภาพนั้นสัตว์គេហៅម៉ាស៊ីនពងវល់ទឹកឲ្យទឹកហូរហើយពីមួយទៅមួយមួយទៅមួយអត់មានស្ងៀមទេទឹកហ្នឹងនេះគេដែរបាទអញ្ចឹងគេដាំនៅក្នុងរោងអញ្ចឹងក៏មានហើយបន្ទាប់ពីវាដុះអីបានល្អហើយបានគេបញ្ជូនទៅតាមកន្លែងដែលអត់រោងអញ្ចឹងទៅបាទហ្នឹងគេដែរបាទហ្នឹងឃើញទាំងអស់គ្នាហើយបងបងប្អូនណាហើយម្សៅសារាយនេះម្សៅហ่ะ บ่าម្សៅសម្ងួតហើយអីគេណាបាទគេចូលម៉ាស៊ីនទៅសម្ងួតណានេះក្របហ្វៃចេញទៅជាក្របហើយផឹកយកទៅមកអត់មានចាំបាច់នេះទេណាបើកូនកូនង៉ែតបាទកូនង៉ែតហ្នឹងគេមានម្សៅហ្នឹងម្សៅហ្នឹងលាយទឹកដោះគោឲ្យផឹកណានៅស្រុកគេណាម្សៅអស់ហ្នឹងគេលាយអោយកូនង៉ែតផឹកហ្នឹងដើម្បីឲ្យរាងកាយរបស់ទារកហ្នឹងគឺបានសារជាតិចិញ្ចឹមបានល្អណា អញ្ចឹងហើយបានស្ពីរូលីណានេះអត់មានបន្លែផ្លែឈើផ្សេងផ្សេងសុទ្ធតែដាក់គីមីជីកសកម្មជីអីអត់មានទេនេះអត់មានទេបាទយើងអាចទទួលទានភ្លាមយកអត់មានចាំបាច់យ៉ាងណាយ៉ាងណីដោយឱសថឬក៏ដោយណែរបស់អីផ្សេងទេណាវាយជាក្របទទួលទានភ្លាមឬក៏តាមម្សៅហ្នឹងក៏បានដែរណា អត់មានអត់មានអញ្ចឹងបានគេថាជាអាហារសុទ្ធបាទជាអាហារសុទ្ធមិនមែនអាហារដោយរបៀបយើងជាតិពុលជាតិអីមានសម្បូរទៅដោយជាតិគីមីថ្នាំពុលថ្នាំអីអត់មានទេជាអាហារសុទ្ធបងបាទហើយនេះជាកាដុសធម្មជាតិបាទនេះរូបភាពដុសធម្មជាតិយើងមើលរូបភាពហ្នឹងក្នុងបឹងណាក្នុងបឹងណាឥឡូវដងតាំងផ្ទាល់តាំងផ្ទាល់អញ្ចឹងមកដាក់នៅក្នុងកធ្រក់កធ្រក់ហ្នឹងវាច្រោះទឹកកធ្រក់ហ្នឹងល្អិត นะอัดนะบ่มจังติ๊กนៅចាំងមកគេយកមកចាក់លើដីខ្សាច់អានឹងជាធម្មជាតិដែរនឹងជាធម្មជាតិដែរបាទហើយយើងមើលមើលមិនគួរទទួលទានណាហ្នឹងបើយើងគិតមើលប៉ុន្តែស្រុកគេហ្នឹងប្រជាជនអស់ហ្នឹងគេទទួលទានណាបាទប្រជាជននៅតំបន់គេហ្នឹងពួកនេះពួកនៅផ្នែកខាងអេតូពីនៅផ្នែកខាងអាហ្វ្រិកបាទគេនេះគេយកមកចាក់ហាលើដីហ្នឹង ហើយដឹងអាទឹកហ្នឹងវាហូរចេញអស់ទៅនៅដុំសារាយទាំងផ្ទាំងទាំងហ្នឹងហើយអាដុំសារាយហ្នឹងគេយកទៅធ្វើស្អីធ្វើអីទទួលទានតទៀតទៅបាទហ្នឹងគេនេះហ្នឹងឲ្យបងបងប្អូនបានឃើញអាហ្នឹងអាហ្នឹងនៅខាងកុលសម្ព័ន្ធដែលតំបន់ដើមនៃសារាយដុះហ្នឹងគឺអញ្ចឹងបាទយើងមើលគេដល់មកយើងចាក់លើដីខ្សាច់ហាលអញ្ចឹងទៅដល់វាស្ងួតទៅទាំងផ្ទាំងទាំងយកអាទាំង ផ្ទាំងសារាយយកទៅលក់នៅផ្សារណោះណាគេប្រើប្រាស់ជារូបិយប័ណ្ណជំនួសលុយណាជំនួសលុយនៅស្រុកគេហ្នឹងគេប្រើប្រាស់ជំនួសលុយបើតាមដែលខ្ញុំអានឯកសារហ្នឹងគឺគេយកហ្នឹងអ្នកណាទិញឥឡូវទិញបានមកផ្ទាល់ហ្នឹងឬប្រមាណផ្ទាំងហ្នឹងដូរអំបិលដូរស្ករដូរស្អីចឹងទៅបាទអត់មានប្រើលុយទេគេប្រើអាហ្នឹងបាទគេប្រើសារាយហ្នឹងយកទៅលក់ មកអ្នកណាចង់បានស្អីដូរនឹងទៅណាស្រុកគេហ្នឹងណាគេដែរបាទនឹងពីធម្មជាតិហ្នឹងណាណាពីធម្មជាតិហើយធម្មជាតិវាមិនមានអនាម័យនេះព្រោះធម្មតាប្រទេសហ្នឹងវាមិនសូវមានអនាម័យដល់ពេលអ្នកវិទ្យាសាស្ត្រគេយកមកដាំដុះគេមានអនាម័យល្អទៀតព្រោះគេដឹងតែដុះបែបណាបែបដល់ពួកកុលសម្ព័ន្ធអស់ហ្នឹងគាត់មិនដឹងគាត់រស់នៅតំបន់ហ្នឹងការយល់ដឹងរបស់គាត់ក៏មិនបានខ្ពស់អី រឿងអនាម័យមិនអនាម័យអីគាត់ដឹងតែដួសមកជាធម្មជាតិយកមកទទួលទានហើយប្រវត្តិនៃការដែលសារាយនឹងវាបែកធ្លាយមកមនុស្សនៅសម័យទំនើបយើងនេះដោយសារអ្នកប្រាជ្ញគាត់ទៅតំបន់ហ្នឹងហើយគាត់ឃើញមនុស្សហ្នឹង
miên sốc cổ phiếu là o hay miên sốc cổ phiếu là o nâng tam là giá cá từ tua tiền sờ rai đằng nên chẳng quạt sắc xa vì sau tờ lơ sờ rai đằng vì miên xa là chết ấy nó cứ xa là chết cho là chẳng bắn đôi cho năm mà bọn cũng buôn rồi học sắp bay và nâu tì krong New York xa rõ đàm rích kê ông ca pháo bàn bà rục thơ nâu nâu xoan đạp bạc nó đây ông bì rục cả chết nó đây xong bố ta đôi xa là chết bọn bò nâng hãy bàn lực lá ông bì spirulina này cái đấy chẳng bàn spirulina nâng bật to bì nẹ prai có đôi chuyện nẹ chủng niên nẹ vô chưa xa bàn chô ruộm nâu ông xoan đạp bạc nâng hỡi cô miền cà tu là miền cà chấp ở rong miền cà chua cho bao nó từ lơ sờ rái đó ngay nó mà nè cứ tu tu cả lại để việc đọc cho thom chiết năng miền bắc tây tràn miền Mexico miền Ethiopia miền bắc tây chad nấu bằng chu han bằng chad đấy tràn là chắc năng kiểm bạc lực ở bọn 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 bàn chiết thả chia rục cái chiết để miền bổ vọt nó mình men chia rục cái chiết để ở miền bộ vọt chết thật thà cho tê cái đấy dường khơi nhá nâng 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 lẹ cả nạc bộ ràn bộ cầu xung quanh nâng cứ cái dô mà đoàn đủ đặt lượt đầy chẳng ai nâng khởi nhớ về anh khắp khắp nó xa rái nâng chẳng đùa móc khắp khắp chẳng bà nâng nâng xa rài đó xa rài bà nâng bà dường mơ riêng với đôi nhóm chùm biệt chùn chẳng riêng với dường mơ phânê anh khơi tê dường mơ khơi ta xa rái khắp khắp chẳng bà phânê để dùng mơ khơi riêng nó kỳ vô được lọc nó mơ tam mà xin microscope nè và cái này hãy đọc về nè cái hào chẳng kỳ vô chơ vô mong con rìa nè đôi cả lá chạc trong chẳng đọc bây chụp thư chụp tiền tiền á và dùng khơi dạ xa đáy chắc nông rụp hiệp này đấy và nâng đặt lụa nè xa đáy mơ lụa chụp mùi đầy phong ấy phong hãy cho thử mạch nâng nâu đồng bọn nâng có được dùng chùm biệt chùn thà chia đầm bọn đây mình miền là nà mây nà bọn tay xa rái nâng cứ thà vừa bắt đol phòng bởi nhau thông thình bà tôi lơ sốc của phía bọn mà nung nó đầm bọn nâng thôi lúc nè bà nhắn có nhập ảo nè có nhập ảo bà chẳng hãy bàn xa rái nâng về miền bộ quát tu nó chênh màu bị phục lục tùm nơm đi rồi hốt mà đó sọc ngay đằng ảnh nâu lơ bị phục lục nâng xùm bố nà bà chẳng bọn cứ chia bật tê bởi tế tìm mũi để thư ca sắc xa sau chứ đâu tôi lung từ lên trên kê bằng ọc hay đang phải chạy cả buổi chia nóng cả đắng nó cứ lỏ trên kê bằng ọc tạm được nhóm đắng nó cứ thà bởi tế xem xe chỉ trả nó cứ dô riêng bì phải chạy cả buổi chia nóng cả đắng rồi bỏ chụp con năng và dô tàu ăn vọt nó bởi tế xem xe nhu chẳng hãy bàn thà xa rai spirulina ní chụp bọn nóng gặp cực bọn tế mình mến chia xa rai nóng đang cầm nát nâu bà thị chụp bọn đi nè đang cầm nát nâu bà tế ổn nâng ọ nè nâu bà tế ổn nâng bọn tế kì dục bùi biêu mặt đàm nè hãy đám đám bay bùa chia sát kì skoal bì rục biêu bà nà may bùa nèo chia sát kì đăng bà à nà may thơ mất ôi biêu à nà may căn là lõ hay bà phục bà lưu thang ngay nâng cực rõn oxygen cực rõn à cái này thôi mà chết lúc đầu miền chết bùn chết ấy kha có quạ ấy giang na đôi mà nu và còn đấy bờ cả nằm đôi thôi mà chết ấy ở đây kịp bị giặt bị dày nhé và chẳng nâng chồng và chạy chu bằng bằng ôn bàn chia đi về đường sài này nâng nhé chẳng hơi dừng vừa ở bàn bắc bị bộc phục đào bảo vệ tấu về màu bị na ấy bị na cầm ở kỳ chạy thật tha kha tha ở sài này đâu không sớm mất mệt thế ở miền đâu không sớm mất thế nhé đâu không bằng tật prai là cái thằng đốt nông sớm mất tất trâu rồi na chùm râu bẩm man pon mai bẩm man mướn mai đấy na chạy thật tha ở thế nưng ba ở miền đông nông chẳng được tha thế nhé ba nưng ở vô khơi như ruộng là trong bàn phẳng hàng như ruồi hay ba hay cùng hôn IBC nhưng miền ca chạy chạy nhé nhưng miền ca chạy chạy phần lớn tập Paul spirulina maca miền bột maca mới tiệt nhé đời xa ấy đời xa tại hàng chục pon nút cái bàn bị chè ấy thà spirulina bộ mà cá cứ chưa phải lật được phần là o bộ mờ mà cá với chui cầm lắng chui thầm một pull nhưng chẳng dừng miếng spirulina bộ mà cá hay spirulina nó cái chủng rắn do à lịch mùi dục một đặc châu liệt nâng ta mà quay được chụp con bàn này giấy đó và bàn mà kia mình phụt phôi đấy rồng chạ lò bọc kín mình phụt phôi đấy nè rồng chạ nó lơ lật được phần lần rồi sợi ấy algae nâng và chẳng bong bong phun phun ai tầm nẹt tầm nong prapra
nè được dùng chỉ miệt chun chân thà rò ngay à hà dương đội lộ nè prạch pram chân đó à hà sọc ngay đó à hà mình miền sọc của hiệp lò tê dương để tuôn tiền nó cứ về bàn đặt chạy bàn đặt ngang còn tay về thôi riêng cài dương lên miền tôi là dạ phép cứ sống đau tôi lỡ cá cao là xịt chân nè cầm rất pH nó vừa lên cấp hay đó ăn cả lái về tiệp nè chẳng dừng chùm đằng mục tiệp đằng nô chẳng đầm bay cài riêng cài đằng ao lọ khác nè bật lên tập Paul Spirulina maca nó cứ lọ nè nè Spirulina maca nó chơi para tao mình khó tê nè chỉ bát para bát trăm ngày đằng ấy bát hơi cao bị nút của miền bật lên tập Paul xem xem tiệp đôi chiếc cholesterol plus nó sẽ bị bật plus chiếm ao lùm hồ chiếm tao sruol nè nè lơ chiếm nè bị đông sputs spon chư cái bao vừa mục ấy chẳng mạnh para hơi và tức chlorophyll và mình có lấy xịt lại đi và có lấy xịt lại nó chẳng bạch tàu bà sẽ mẹ lực chiếm năng đó là năng chùi cà pia của mọi đạch là say chiếm của các bạn cầm oi kèng bệ đông ấy cho đám lặng và hay tìm pi nít tức chlorophyll được dùng từ tuổi tiên năng sẽ mẹ liền chiếm liền chiếc bull nó liền thơm liền tùm rong nôm chùi cà pia của viên ấy mà chọc và nâng tức chlorophyll hay mùi tiết nó cứ calcium calcium này cứ sẽ chui ăn chui sẽ lạc nè calcium năng nè để phục sport ăn năng chậm mạch tàu prai calcium năng nè miền cầm lê hay năng omega 3 khoanh tray sẽ mất tự chơi đấu này khoanh tray này cái prai prai sẽ mẹ ở tòa dạp hiệp khoanh của mọi nè lại lửa khoanh nè và cái prai năng chui đọt bệnh đồn được như thế và hay mùi tiết này fiber fiber này sẽ mẹ ở bọt trường thông sửu nè cầm ở stair cũng ở việc chảo cũng ở việc cá chép fiber nè kỳ prapra nè ai chìm nuốt đòi tai solo ní sớm đẹp đôi khi này chẳng chìm nuốt khi này bàn tai solo nó cũng chui bọt chướng chui bị chọc khánh chui tầm rong nôm phong đài chẳng mùi na của bán tì nắng hay nâng vật lực tập phong mà chìm nuốt tiết đôi chia easter sea dân miền là tôi miền thôm và easter sea ní cứ sớm đẹp dân và chăng ở lìa nè chui ở sát lươn chạp chia nè nâng easter sea hay nâng miền IG6 tức đọc cô đồng bông và tức đọc cô đồng bông ní sẽ mẹ bụng rừng và quan cà phía ở khăn hay nâng miền oxygen và oxygen nâng cư vụ ạc dụng mà đây tế và sẽ mẹ bạc cao chùm nôn oxygen nọc nông chìm nè và chẳng bật lực tập hồ chá ra miền bản tết bật lực tập hồ mê nâng spirulina mạc cả nè chẳng ní chìa ca chùm điệp chún hay sẵn là mọt thà chọc nè nâu miệt cả rương hay bằng hành rụp thọt nè bọn nè prai mà chùm nuôn để quạt vừa ca bởi chung xoắn ra cả tha tẹn tôn tâu nâng át cầm băng robot spirulina nè miền lô vụ chạm bằng đất có đôi nhập chìa sạch chìa chìa ràng rụp nè để miền rụp thọt nông nâng sẵn bà chẳng tẹn tôn nông bánh hà sâu của phía bà ràm ráy bọn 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 sân trâu cá xông chướng tẹn tôn mà cầm hôn IBC bà hay dạng hốt nắc có bán pra spirulina mà cả tại bờ miền chùm ngứ trâu cá bị cử chìa bỏ vô đâm bay ở chạp chìa phụ cáp chiếc báo việc bọt bán tàu 8 sản phẩm phiếp chiếm ngư miền ca prao prao phần lật ở phó là hà bồng bòn tàu miền ca prao prao ở xuất nó ôm tàu chiếm muối nó bọt bán 8 sản phẩm này bánh hà sâu cập hiệp nè tẹt tôn tam lê tù sạp năng ấy bọn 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 tầm nẹ tầm đống chùm nẹ đắng cứ YouTube EBC bởi lưu sâu cập hiệp bà chẳng xong chui chạy rộng lê bà video này to khá phong đầm bây ở bọn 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 tí nó quạt bàn đăng bà bàn khơi bàn chua nó ông bị lật được phó của đôi chia chấm này đang rộng năng và chân sông ọc cuốn sông chùm rệp lìa bà.